Ütüki hänen bihigi kündü kıraçılar bit. Bu kemge üçügeyin bu sirge birini köre iste olurogut. Studiyaga ıtaçı Olga Puhova. Itıskı pıtır kemeldeğ ərəri ulaxan küste komuspıt. Bu kihi duhatın tarir ciktidin ahan. Emtir kıhtağır ügüz John ərəllə. Bugün bihigi komus alıp tağ durğunlarından qaydaq emtenerge bihigi ılcıpıt kepsiyeğe kördörüğe. Onu da beribit tümüktür tühümeğar bihigi advokat Tihan Darbidontov. Solgı kuttala soğuk bolu inspekciyetin ületigir ular yılır tustarınan kepsiyeğe ipsiyeğe. Ce onun bihigi ılcıttır bitigar ıytılardağ polaqatına Tülüpün Nekbit 4-2 39 9 7. Bu nömerge eriyen kelenge bihigi ılcıttır bitigar ıytılar bütün bağlısı da berin. Otu nömi ısımız nömi eme ıytılar bütün ıtı qıtın söp. Ol tuğgar bihen 5-30 kıldas nömerge jizin deyge teyağıt ona ıytıydın suruyan ıtın kadehağıt. Ondan bilgin bügülmü tabırını bol koyan istergitigar ıngarabın. Кынаттақ да көппіт, аяқтақ да саңарбат бар үйім. Өссі түгіл қатылым, кынаттақ да көппіт, аяқтақ да саңарбат бар үйім. Сөпті құрой білер болақытына бейін 5-30 кылдас мемірге жизинден барыңыз тәйегіт, оны сөпті құрою сұруян ұйтан көбегіт. Онтан абыстықыны сөпті құрой ұйтын бейгі көрі әтші бейт, бейгі әрелләк партнер бұтыптан индустрия спец одежда мағағынтан бұ сертификаты біріз бұйтынан сүйен ұлыған тұтатын бейін 5-30 кылдас мемірге жизиндегіт тәйегіт сұруян барыңыз ұйтан көбегіт. Күнді көрәтшілер бейді бүгінгі ғылжыптың күтті білсе қайын, бияға кәлін оларор Арияна Михайлова, кені қомысчуд импровизатор, Сақа Республикатын үтілік оғу қайынжыты. Арияна, үті кейінен. Үті кейінен. Жа, кәпсетей бітін бұл, аң басты кәйін қомығы күтті білсейін тұғынан сағылы қайын. Мен күрхаджан, олысын тенергейлетім қомығы. Бәйім искусты асқолатылар, оғы искусты асқолатыр еріметін фольклорны деленеға. Оны оғықайы, амбастан фольклор көріңдердің оғықайы тойығы, чабырғаға бағала бұтып. Ол оғықайды хайджамын күріқтерінен, оғықайдан күріқтерге хайджам әрі бұл қомыс чүттарын хабілайын істердім. Қомыс күріғар хайджар күргіттары олатарын хабілайын істен ол кендер қомыстарын тұхығар алыптан, алыпта қомыстарын тұхығар ұғыттанан, жабы қомыстығынан білен, веретен, жәбір болына бұлырғы күчігі қомыс барын, болан ұламын, онын дебейім. Қадәрі бұл қомығы, қаддақынан тұтан тұстағар бүкі, енік тұстағар амынген тұқ күйттен, енік жа қомыс жұт бол бұдым. Ән, әшуде. Отыр, яна, кемірі еген өреппеті дұу, әбетір жол, білі бұл қомыс күніланғын жа бәйен бұл? Қомыс күніланғын бәйен жа бұл. Кейіне кәпсеттер көрдің жа кәпсеттен жа. Қаддақ жа түйір, тәрілгіне қаддақ түйір малғын Қайдарын бастығы тұстаққыпты, екес тұстаққыпты, қайдары тұйығы құрдып болын іспеді, оны ол көнеттенде. Бұл меқамей өріне кәлер жанлары меға ұйталар, әбі әліні бұл меға ұшталын ады дұйден. Оны кехі бәйтін ұйттен тұстаққар болдығына бәйті де өрінен әп деген. Оны қолы бір білген бұл қомыс ұшталлары, ол кехі ұйттен таққар, қомыс тұйығын тағарыр дұрғаны. Тағары бүйерді. Таба тағарықтырым. Таба тағарықтырым. Жа, оның түйір бүйерінен, жа, қайдақ, жа, бұл астынның бұл, жа, шөйт тұстағысты деген? Тағайын әті бұл білеген жүрді бөйдеуін. Сайын тергенмер, ұлқан бай тәлгі әлі ақпыт, бәйім өйбілдің түрінді ақпыт. Оны жетәлгі әбір, жәбіттен ұрақ кемді істіп әтерігер барымын, жәлгі әмін бейтігі ауралығын әрімен жа қомыс құпын, тұйхатын жа қомыс жұт болын тақсы бұдым деп қайын. Хүнер біреме жоғына барды? Хүнер біреме барды, оныңтан толын қалбаққауын жа күріқтерінен ғыджы бұдым. Оғы қалбаққ Ол енде оғылырдың қомысылар сағынды, жа бағасы меға қомысқытыңдар сыңыр әден. Ол қомысылар сағынды жаңында қомыстарға, күріқтарға керемін, бірі іспәтін қомынан таққар әді. Жа ол көнтен де білі мәселі әрейін болан барамын, жа қомысты, олады жа қомысты өрімекін бұғылақтен түрімге кәлбеді. Әрел күмі кейдіңе дейін? Отыр, яны әнді бұл қомыс бұл әмтір күқтағыр, күқтағын ән қайдақ жа білін, қайдақ онына кәлінізе? Құрдақ біттен қомыстан, қомыстан бұл студенттер кемінер бәр, жаңыз үйеріқпін ең бітерім барамын қомыс музейінен бастығы тұқ болды.
комиссия терапия ден проект оңроқайын дем болла. Ике хасыллақа? Ике дете болланы ике тенча 12 халлақа. Тенча 12 халлақа. Тенча 12 халлақа. Бесу боллаға. Тен комиссия терапия ден проект оңроқайын дем болла. Бо тибеттер дағаны, атын түркомықтар дағаны чашынан эмпенелер бұтын, оны музыка терапия ден тоқ понятия барды. Опсай өйді біл бәрі біт, онтан бігей қомыс бұт, әмі әмтек болын әпі біттен. Оның жатын тұғатан жон бастан, бастықы жон мұнан онны қомығынан әмтені ден маны проект бар бұта. Проект бар ұрдық бар бұта бастан. Бұқы жа қомыс әмтері біттен бітбәт әдеп болады. Анын бәм үйдәбінен әрі дефизик бұн. Үйді көріқтағы әрі дефизик бұн. Төт ұлы ердәм тұқары тұқ ерен арас тез ұз волнатын, тез ұз бұл долғының үйәріттағымды. Ол үйәріттағы жәнде бұл қомыс вибрацията. Кейяға отой атының жайыр әбіттен. Атын ұқылы бұры бұл бігер адеттің істеуін музыка бұтту, әбітір бұл тұйғы ұлыры пианино дұ, тұйғы тұрыр гитары дұ тұйғы нағыр, кене вибрацият нағыр бұл бігер қомыс бұл вибрацията бұдан күстәғ, оны тәңе бұл бігер космостың кәлер кей құлғағы істебет тұйғын вибрацияның кітті тәң бір мұнық жастаталақ Оған ақсы сүйе қағылыныда жәрелер ұдаған ден олар ғыдды бітебді. Кенеде бұл күрігер әтті ағыз қомығы ұқта ғыдден тұстығына қомығын айы, тұстығына ғырыны әмтейір қомыстардағы әбіткені. Оның аластарына кәрия ғыдден әтті ол құжықсаттардағы әбіт. Оның ол құжықсаттарын күтті кәрия ғыдден жоны әмтейір әбіт қомығына. Бұл кене исторический факт. Оның тұн кенегеға келбіт сұрылы бұд, ғырғы келбіт ғағатық ұдаған қомуының өмкер ұдаған деп, жәрелер ұдаған деп оларға жөбдебіт. Ол атын тұн бұлыр ғыттан беге төрттер бі білдіқтар де қомыс ұның әмтек қой әбә біттен. Оның кәлін, бұл әвеске хойуыз кәлін қаян деп, бұл беге қомыс бұтымнылы сүйтен қалбы дәбіт. Антон жеке көнлері мұны музыка құрдың, музыканың инструмент күнін тесті қарыр әріп құрды үйде әртіқтірді. Антон жеке бұ кәлін кәміне бәғат тәйден көрір күт құрдық әлбі қомышыт бар, әлбі қоғылар балар, қомыс тұры олар, қомыс қайынна. Оның білен бігеге қомыс бұтын шоуыры құрдық маққа бұт, аны білен қомыс бұт философиятын, қомыс бұт үйкене біз түрігін, қомыс бұт қайттақ бұ тұқ, Құлла құрықтақ бұл инструмент оңғалылыптың тайыр кәміткәлді. Егінде ғылдар күйін біле арыян үсті дегеттен де? Бұл қомыс бұл күйін біле арыян кәмет дейін кәлді білген. Жа арияна бағылысты біле жа көрәтшілер бітер. Тарда не едіндер әрі? Тұтым бұл білеген Хамын күйісті ғоттан қомыс бұна. Каладинистенка фойбан үйрін ұлыс қомығынан Бұлырғы, отай бұлырғы қомыс, ұға білдебет бұлырғы қомынан әрең. Жабастан де Каладезников мастер қомыға де? Істі бет. Yeah.
Да. Махтана вынар яна. Эн бу тардар нюман? Сыя тарды. Сыя тарды традиционной. Комус оня бидон булат. Арияна тан бу комуска оняан тайми импровизация болла, ди? Импровизация, ага. Импровизация. Эн очаны бу оньюргар кайдах санаалах тураган ол ону жаңа кердағында? Кеге ис тургунан оньюр. Ола бра комушут комусту сурар кемигер куаган ханы хоқтах. Химе холобра хогаджатын хогаджатын кохаганы эпите тиен халар дилер бітті. Эпите холобра олон кохут коханы эпите ме тиер дилер ди. Бу манна ме тыла хоқ бу кихи ис тургун тыла хоқ бу хомхуна тердехен болар бұл ади. Оян хомушут хомусту турун кохаган ханата хоқ болуқта. Отай ыра санала бу бихе бу мен хомхун тиха жонга үшігейі үтюене ағалдын жон духатын немтейдин жон ис тургун, тас тургун. Чөлүгөр кехендинген ханалах анала комусту кунада ки ханабда ки тала охтилер бетте аны курда ки ханабда ки истургон обша мухумунун комусуна берди Арияна биги билен кыл гас тахта волга барыак бит ол кенеттен эми кесети битин салгыак бит онтон күндө көрөчүлөр бит бияга эриен келе катын сеп 4-2 39 97 номерге эриен келин Күндік өрәтшілер бейт бейге ұсыңы сауны бұт салғанан барар бүгінгі табырыны қатылым. Күтін тағда көппет, аяқтағда саңарбат бары хүм. Сәпті құрый білер бола қатына бейген 5-30 кілгіс нөмірге жизіндегі таяғыт, оны құрый бұтын сұрыян ұйтан көбеяғыт. Онтан бастықының сәпті құрый ұйпыт бейге өрәтші бейт бұл индустрия спец одежда мағағынтын сертификаты бейіз бұғытынан тұтуға. Онтан бейге Арияның күтті кәпсеті бітін салғы бұр, Арияны түндеті кей қайдақ бұл санатын жоңғы тердір дейді. Онтан жа ән қолырты бұл жоңнау әмдергер жа қайдақ бұл тардағын қайдақ ойнығуын. Емей онтан барда тұтылықтақ болады? Тұтылықтақ әдеттен тұрқы кейді, тұрқы кейді болады. Әдеттен тұрқы кейірін жоңғы көмілі өкпін нады جان که نه خواب تو رارگار، جان سردک راست کتار تارگار، جان با توگا راستنن، طولات راستنن، طولات راست چگین بودن دی. اینجی بودن، آنک بیان دروکه کلیرن نوشاله تخت نسرویکلان برانن. نه ار خاله برا خونه هنن آنک اولخان خونه سرپیه نواره خاله چه هنن آنیور بالاکن ادتن خسته کنیدن، استیت کنیدن ملیم نن برانن. خاله برو چهاس تو کار دختر با کنیو ملاده. خاموستان کرد دکه چگی نه یست میتونه آنیور را خانه ایدین خلایره. اون تن اون چه ترکه کی دکه نه چه بله آن قاهوت خسته آلت کنیو با آن قاهوت دیگر دل آن کرد ترکه کی را خانه. آتا تو بله میتیتاتسی اینجیم با. چه آلم نکه خدرا میمار نیرو. آها. آن کرد میتیتاتسی خمونه میتیتاتسی دن. Ити блинге олоқа наха олоқ тухалақ деген ойым мен тоға етерген бұл блинге қоларча қоракка оларор кейді. Күн айы жүр түбікке хаджар, үлете, жие кергене, түбігі өлбәк болады. Оны қайда қара біле қырыс тіреске кейлерлер еген дейлерді. Ол оны бұл қадыра сананы сағылырға, еген біле растынырға, ұс көйен ұларға бұл олоқ нады бағалақ. Онлық, аға. تو کجی کورک کد ولن دریم نلرگ کد ولن هی به خان نباغر کهی خصنا لاغ تو خر پریبلم لاغ تو خر تابل لباد هی به خس بیدی کهی آیل خاتون نپل داده هی به اتو برتر یشگی دیوید جان آقایا ولن آن که حالا رو بول کمی ولر تو بیل بدن بیلینگ کمی باغر پیش خاله که اینجی نیم باغر ولن کنم برن تو خموستن خموس نیمی کهی بدن بعد دو هتن آواز کتونان کهی بعدن با یکر هناتگار با کلها جر سنانه ادبخ خلابر کهی تبتیگر آراس ادبخ هنا کیردی خدا کنابون من کنابون دو من که ادبخ اپیده خو یتکتر بالا کهی تبتیگر آلان تو کتن سهل نرگر سپتیا خبید بولارگر سپتیا خو با خدین انگرارگر جانو که میشه که خلاص. آتاکر انسان عرب بوده که تو قرار کهی بو استن قراره این آنیو قرارگون استن کهی میه قراره امتنر بلادی. آنها تو بیاد میه قراره تردن میه آنو کنن. آها آنو کیته قراره که ات تجار آرخسر. خب خاموشت بو خاموشان امتت امتی ردن دب استن امتنه هن. آنو بیه آنیان امتنه هن. سعی پیم کردم تا میبیه برتون دویبراتیا. ارالانیور کهی خب خاموشت
bu komuşut emtire komuşutun bolunu küstek bolaje. Kehitin bu komuşutun bu energetik küstek ona optak bolaje bu da. Kadda konyorun kadda testa harıktan bilir. Olan nokta komuşut ajun Allah bu komuş emtire bu любой emtire bu udağına gün kim bakar bu kim iş turu komunu küstek. Komustan da bu vibrasyonu kini köyün verir. Verir. Xolobat Allah'u kihi komustanın hangar bütün kurduk. Vibrasyonu bu kihi is duhatıgar bar bu isigar bu kuyulah hajar banyan getin jabu komustanın bu vibrasyonu terdir kihi. O vibrasyonu diyen bu jabu iste olur, emtenin olur kihi gajete tuh bar tu etigar khanıgar ingen. Dekene bu bile ıhıldı bu tuğun. Vibrasyon. Çünkü hiç öyle bir vibrasyon olmaz ki barda. Bu kahmut süre, hürak bitte bera, o tohara barda mandık zavukova vibrasyon ki hiç mandık ayıcır. Fon kurduğum var olmaz. Onun için çok muspet duyhatiyen ol hıllıbıtın ki ne kadar nerem birer. Yani sana nasıl kurduğum ne mandık kiren birer. Bir setimle kiren birer der halabra. Ondan ikis öyle bu anda ki hiç bedem yok mustan ol gün. Sonra bu anda doğa elbeh mahoy elbeh dolayısıyla کهی بعدیگر هفتی به هر خمه بودن نداره، هفتی به هر ماستر بودن نداره. حالا برای ماستر که تو گفتم بیشتر چه آم ماستر خمس ماستر میاد تو دمی نیخ شوی خمه هم روم دی. یا اول تیمیره هفتی به هر نداره تیمیره تا برای بیت خبریز، خمه هم میخبریز. یا شوی خمه هم که بستانه دیو تو کیکن دمیه. به یه میاد آجون الله نورم خمستانه. Қағым барылың қомыстан кейі бәрінен тәнеді. Арианаты білігенде оғылыр дегі олы бұра жа. Ұсқылы да әнені астақ, оны чакыра бастығы ең кластырығы оғылыр. Нағы тоқ болалыр жа біле. Бір сірге табал орбот, гиперактивный ден оны оғыр біле тұқтыр оралыр жа диагноз. Қандар ғана бар олымдық оғылырға нағы басы құрдық жа бұ қомыс. Үйәрдер оғаларымен бәқтір бәйім, бәз ұсқолаға үйәрдерімен оғаларым қолысқа. Оны білгенше, өте бастықы ұйпығым деқі әйіпті, өте бастықы жақым ой бүджені борым екіз класқа келпіктері. Екіз класы оғаларды мәніктерден жүрді әйіпті мәніктен. Мен оғалар ең лақандық мәқтәппен маған ең кәсеттер өшіз Бастан жаға табатты, жылтын үйерінен керім барын. Күріқ бәтін хеджан, оңағыр керемелге тие барын қомыстан көбіп бүл. Тұталыр ялдар. Онтан жаға тағыстақтырының дұй әбітір жа бұл мәнекке хеджа жа қомыстан тұтау. Жаң ұқайын дедіққа, ғырайдары олар еді әрі той. Ота ятын бұл мәнекке хеджа бұл тұғыттан олықан отын омтон توختن ایدار کنند. قبل اون دارو و نقل امتیاز. قبل امتیاز نیتان. آها سر. آها. آیا تگر مختن نبود؟ آها. قبل امتیاز نیتی؟ وقتی میگم که بیشتر تو جیبت کلمه تو جیبت بالایی است. آنو توختن آنو کلینیک این جیو کرد که قبل دان انگران آنو پرپرمایشو کرد چقدر که بافون بالایی است. چند بعدی استن که الان جنب من کال کال خلیم دن بیشتره. ویرنه نکل، یکسی ویرنه نکل دلر، امتنه نکل دلر. خاموشی ویرتمی بالایی جانو. آقایان دوبل لخان جان دوبل دن کیم باقلخ کلن تو جنب آن هاستی که دوبل تو کلن. که یون بولند. بولند ولند. کلی خطر زیادی. آریانا تو نیت. ای خانگ رنی دیابی تو نه خانگ رنم کی نی دیابی تو. چند تا نو تو لگات تو کی نیکت کپسیتن جنب خلوبرا. کلیلر دی، من خطر این کلیلر دی بودم اینو توی اتام خامتر با پول دی، نگاره توی اتام خامتر با توی کیم خامتر با توی لیمیت روی کدختر با توی نتلره. چون اونجا آلت کپسیتی خریدم، چون کپسیتی چه هدران خیان، مسکویان تو بهم امی ای بیه خلوبر مسکویان خیان، چون ترکه کلیلران، امتیار کیین ترکه کلیلران، بهم ترکه کیران، بود کیین که تبیس استان دی کنتاک باروره. یه ونو رنگی خاموستانه میه، خانو خاموستی به هدنه، خاست خامو هدی هدن کردم. Anto jadi itu kamu mesti hasil kerja pelajar. Jadi kalau kamu hendak nolak, ya mungkin kamu mesti. Kalau baru bi kunjungan coba tu ujar duit dan hiburan kalau jangan bandar. Harap ter kunjungan ujar duit dan hiburan kalau jangan bandar. Harap ter untuk hal-halan bater hajat dan mungkin kamu istilah. Mungkin rem ujar kerja pelan bandar. Mungkin kita jadi mungkin ikhstan kalau ikhstan kalau mungkin kita jangan bandar. Eh, macam yang kantam buluh terus sebenarnya. Tapi biasa sekolah sebenarnya tu ingat anda. Aha. Tapi mungkin telefon mula kalau telefon anda jangan kantam nara nomor bermula lah. Kantam nara jadi ikhstan kalau sen tu jadi sarafan radio kerja. Әрігелді, әрігелді қайан. Батсап үйет, онтан батсабының ең ұрияндар жаңдық. Ариан отады, қыстағының бөлі оғы, мұндық мұнянған әмтегін бұл әбәтір бейді? Арағаны, онтан
арахана устуктар даайым устуга ден ту холобор белегонун эмте айтканы кас бидди кигер ким тугуна жан бид бакин болади бир бача тучек кигерден кас биддилен кете кепсете олар бакын бо ондо беремен да барар холобор бир күнүн аңардас кас бидди кигер кепсете аңга барар болади холобор эдеттен эбетер белегонун келер бир 5 алты кигерлер болганына эбде хорьяллар дибин бу мен тина тахын мен маткай мазер мен тина тахын маткай мазер жанно барларын кете ондо бир кем муннянган кому хемет алдыра хаста кому хемет үс кому нан ике кому нан тыратын эми аны терапия массовый хомза терапия курдук оңоро кайып эметер иккили үстү хогдуктуу болгон эми аякты ди жарыяна өссө билген эйиктен көрдөбүн же баалыста тыга тарэже билин биле мастера биллибет хомуз тебит мастера биллибет аха атан бул буларга хомуз тахпын кандан кел бите да биллибет маткайым эми интерхене хогостукта историяла аха бидде жебер кебитим хомузда кия бынардын курдук аны мен ханатым элбак баа колор дахпын же кайр огом комугун идекебиз же барларын үйөрөпүн же мун барларын эритедим оголорбун барларын эритедим батай хача барлар көрдүрдүм бары оото ким деми билинбеттер ким деми кому ол же курдук ол номно интерди салааста кимде билинбет ага бээте булулдан келбит бутетылынара тетер бээте илибер колор экенин түспүт онтон чен бул мандыбиле мастердерген көдүр бидим отор бул булырга мастер эбит булырга комуста жактыына да жооп же истихайым бу биллибет мастер комугун тыгын арияна кээ бирок кыжык исте даганы олору курдук же бүгүн бияка кален ылжыттабыккар бу комуз алыптак дорогонун бияка белектебиккер мактанабын күндү көрөчүлөр бит бигини кытта салгы болун бул
сотрутағыта алтынне сүрбе көнеттен солғы ескі құттал соғ болу инспекциятын үлетігер сығынақ олар елер кердилер. Онтын соппардарға жа ұйыты бөғіті өскәті. Бүгін бігеқа адвокат Тихан Дармидонтап бұ манна сығынақ ұйытылар ұмпықтарын, чыппықтарын жабарытын бұғарын береға көрсеуғайын студияға адвокат Тихан Дармидонтапы үтеке Жабу, административный регламент кем болар бұлдағы? Бұ регламентға жа, күрджік олар ебе ғоты кейірді. Онтан жабу соппардарға олық самай сығырнақты сүрін төмектерге жа тоқтануы қайынары. Алтынне үйірбі күнігер издела министерстватын, Россия тағы издела министерстватын бірікәйінін, солғы құттал соғы болудың инспекциятын саңы регламентына бігергенін тұрар. Үрүкі регламент ота әргердаға екі түгінші тоғысылттан ұлын-ұлылан нағал бақта олар екілерілін саңа регламент керерігер ол жаспытынан бұл алтыны үйірбе көніттен жа бұл біғеге темір көлелі ақжанлар бұтығар барларығар табар бұтығар сығынна олар елар кейбділер ол күрдің ұрыт ДПС инспектордара стационарнай әрі ғайы пуағығар документу бәрбек кәлігі тоқтатар әбіт болақтарына білігін қанна бағарар, қайдақ бағар балығын әкенілер бұ документу жону, сәргені, бадетілі тағынан олар ашу жоннор документарын бәрбек кәлір әмек ұқтанылар. Салғы инспектордарға берер документар Туақтан, қағыттан, арас, тұтылылар маларыттан тұтылуға суақ берілдіқті әқтір. Ұрыт білі зажимна, әрігін тұтылылар әді. Білігін болағана суақ бар, водительскі удостоверение әйтін атында документарын. Қағыттан, туақ бар, мәхейт тағай болба документарттан баратын ара-аран тұран инспекторға берілдіқті әң тұғынан бұ административный регламентіңа ұйылдан тұраш. Салғы бұл ғайы инспекторы ұрыт видео кейі қобыра телефонығар, смартфонығар видеолақты. Оның ұстарығар қолабыра мәйдәбәтін тұғынан ұрық регламыңға чөкке үйіллі жәреді. Біліңі регламыңға ол ұақ. Тоғаден бұл административный регламент ведомстіне қабаннақ регламент. Олығым олғынан баран бұл видеоннан ұсту фиксациялағын қолабыра бұл Барастай водителі түттен көңілленір. Бұ сүрін бұрап мәктеті федеріліне құқуын, полиция тұғынан федеріліне құқуын ұғар ұйылдан тұрар. Олығын қолы бұра ГИБДД инспекторы кейіні қат жақтыр бұ видеоннан ұстыма дейір қолы бұра бұрабы құқ. Ола ата оннық тетағына кейіні полномочиятын ахара барар. Превышение должностных полномочий болар. Олихим боллағана итинник әмия түхі дағанны бұ регламентіңа отой ұйыллы батаған үрдінен кені бұ видеофиксацияны қолабыра хуапартуттарын бабар бұра бақ оқ. Мәйде оқтақ. Тоғаден кені публичный бұлас кейті правоохранительный органдар кейілер, олихим правоохранительный органдар үлелері публичны полномочиялары барыта открыта жәнкер болықтаған бұғытынан бұ конституция онына полиция тұғынан федеральный хокон оны мәктелер. Оны сөте, солынғы тілі қолары сағыл болыр түгенігер аны ұспырапқа вербәп біттен. Ете жа үгіз соппыры мен долғытар? Одайте алтыны үйірбек үніттен кейірбет регламен кәнеттен соппардар долғыйылара жексенейлері түксәті. Ұрыт ұспырапқа ода тұпы дейін бұ ғайы ұңырылдан фиксациялы абып болағана ұспырапқа верілдері тәхі. Страховой компанияға бұ выплата возмещения берілдергер ұспырапқа ода тұпы дейін көрдөнілдері тәхі. Олғынан барам бұл регламентіңа суақ. Тоға дейін болағаны асағы федеріліне хоконығар. Справқа ода тұпы дейін хуақ. Ол норма ұлылы бұта хин балатшы болды. Олғынан барам білігін страховкалы үртеріттелері Арсия кейін бағана сүрінніңір. Онына правила страхования дейін бар. Онына справқа ода тұпы дейін хұрыллағы жар білігін дағаны. Оны тегі бұдады управлениетін Доғанастағы өліхеттері бұл регламент күйігер кейтбетін кәнеттен страховщиктарға өведімлене, Россия кейін бағынығар өведімлене ұйтан тұралылар. Бұл справқаны бігеге бүгін өттен бер бәппет.
Олгынан баран колора биге кыттыгастак оңорбут протоколлар бутту арас документтар бутту бар боллактарына биге колобора протокол об административном правонарушении деген биле буру оңоро атчы протокол габартын полна ясна толор орго бигер кетебит или колор определение бар болла определение онно колобора ол справкага бар то мектие данныйдар онно кирен бериктектер ден хурулхаджар олгунан баран конечно багарстар кафчиктар белгин даган аккастыктарын сөп колор справка дтп хуагынан хибестен олгунан баран онтун колобора хокуана күйе хуак болар тога ден осага федеральный хокуанугар ол справка йыллыбата онтан бура була колобора ведомственный ак болдага ди центральный кин бан оңор ведомственный ага олихин кини федеральный хокуанга утарыта туруа хуактах олихин итинне колобора хуттахы элбия диен тодиксинилере бар ота билигин ити бопуру хота россия кин бана түргө хосту үйрөтөн жөн эрей дээбек кохордоабак комуңнаабак котото протоколунан определениенан игин каччактанар курдук ото жайылар оңорбу дийханы ота же буну нөмери устуу онно бу суоппар бырабын докумонун колора бул гаюлехите быжаахын тугунан эмиэти улар ыйлар баалырды урут запрещение к эксплуатации транспортного средства деген баар эте олигин нөмери устаахын водитель водительское удостоверение тен был жаган барета билинги ол регламентга хок онна йыллаһы жарынан бу үс күн хигер водитель бәте ибыдыдыга водительское удостоверение тен туттарыктахтен да иджен бирехтахтен хурулһы жар онтан же били аргылаһымы бопуруга аны тиен келле аха ол аргылаһыңа боллаган отстранение ден болар Олата бу кинени отстраняйдылар, машинаны штрафстоянкага идделлер. Ковар отстранение до устранения причин ден идделетин. Хеп олата колобора подозрение бар боллагана токтотор, алкотестердир, алкотестер результатын хебелеспе боллагана кихини наркология жана мия свидетельство идетадылар. Онно колобора бу кихи өйдөк ден боллактарына кинени бехет машина тыгара калан бериктектер. Кинени колобора онно манна ол балыга калды ран кеге октактар кине масына тигер тириеден бу кихи дальше бетин холум болан барарыгар кинлер эмие көмөлө жок тактар тога ден полиция үлета ден содействие ден эмие бар кинлер төхө даганда бу каатчактыр ыгар түүрөр полномочиялаактыр нүрдүнен кини дтб болбутка дтб болбут баллага кинлер эмие көмөлө жок тактар ол регламентге эмие ошойду ыйылла жар кинилер сүрдээк культурный вежливый болуктактар жоны провокациялы хоктактар күлүү эле коңостуу хоктактар ити барыты регламентга жеңкети ыйылла жар Тихон Вячеславович, бігіха манна бу карачы бит ыйыппыт. Мен бу страптан мытым, оны сыл егер хатан төлөбөтүм дебит. Ол кенеттен же бу страбын кайда жайары дебит, мияхай. Туап сайынан страп сурогон дамнаха икки хыл. Бу Россия административный кехи кодексатын гар ыйылла жар икки хыл ден олгынан баран бу икки хыл хигер бу кихи колобора сатаан төлөөбөтө гана уже не обращается к исполнению ден олгынан баран ити бар туок замечание боллага ди ол кодекске бар замечание боллагана бу кихи колобора ыстыраптан куотунар тутан баран же төлөөбөккеген хыжыбыт боллагана колобора жайбат Олата кини колобора икки хыл хигер куотуна хыжыбыт боллагана ол кини хүтэн каалбат ол ыстыраба колобора чабыйы бигыммыттарыттан колобора бу кихин установигыммыттарыттан жагылтаан ол икки хылыңаны аагыллар олиген колобора под расписку постановленияны ыстырабы тутан баран колобора төлөөбөп болуу колобора хим бир каатчактарда гранысыда тахыгар такы оккон судебный приставтарга тийдагана правагын да быжактар ограничигынактарын хеп судебный приставтар колобора олиген итинник колобора государство ийэхин төлөтөр күүһэ холобора билигин хокуон эттин онота улаханны мектиэленне олиген холобора кихи ыстырабын буруйдаах боллагана жакчы буруйдаах боллагана төлөхөн хиэктээх онтон же туга бит боппуростар бар боллактарын адвокат юрист көмөтүн тухадан же бу сөптөөк хуукка бу гибдд оңорбут офицер холобора протоколун
үрдүкү хололоох киниттен үрдүкү турар начальникке ген үңсен колобура кыржыгын булуктах. Осы карачыбы деп айтсак, бу солга бар эти фото, видео, фиксация камера, стравын гытта хөбелес петах менен мен канна үңсебини дейм. Колобура эти фото, видео, фиксация, стравын хөбелес петаллахына эн хукка бараган, оройон хуту көрүңсен. Бо менің орбатағым қолыбыра, меға ме етінің негіз тарап келер. Хорағар мен масының қолыбыра гаражка, қамтыңын турбы тәбіп болған атын маркалақ қолыбыра, масынаны фотоаппараттан ұйпып болалар. Оны, конечно, тұппы күңіттен, оған күнігінен абжалу үйдіқтақын қолыбыра оройуан или қуарат сұтығар. Оның жекір жекім көрдерін, бұ фотография қолыбыра мені патағым, атын масыны рухиддан ахиджар, маркаты хөпті бәспет, егін дейін қолыбыра етіндік постановлениялары көтірер әмекі қамионна бар. Хем бір қолыбыра тіл техника дөлетері ме амник алғастықтың сөп? Етіндік алғастықтың сөп, хорығар паделіне дөнемерді жоннар хиджақтарын сөп. Олхен қолыбыра жегінен фото-видео фиксацияны специально Сафаптен тілті бар. Центр автоматической фиксации административных правонарушений. Бігеме республика бұтығар көріп бұтығар бар. Онна пығыр көрі-көрі жегінен ұстырап бұписывайдықты. Автоматически ол кені принтері қолбан кәхәхім бұтақ. Апығырға келер ол фиксация фототы. Ол кәнеттен жа разбирательство баран ұжы кені постановление тағар. Тихан Вячеславович, бүгін бияқы кәлінің жеттабыққар, жа олыс жөйдік бағарам бермікер мақтанауын. Онтон күнді көрәтшілер бет ата сұңыспыт оңнюта мет төміктенер бері бетін күтті, қынаттағы да көппет, аяқтағы да саңарбат бар үйден әті. Онтон сөптіғы әппет балық, күйілағынан болы ұмты мегафон абонена, әтті 13-30 ден сұпараларынан бөтер. Күнді көрәтшілер бет аныңызғы көрсеққа дере.